Neukalon syedara, keuthat yo ya Aceh meurdehka. Meunan na isu tanggai 15 na acara di Banda Aceh, ka trok ureuëng nyang yo-yo Aceh meurdehka. Kok yo Aceh, kok yo ureuëng Aceh seunang. Neukalon. Selamat memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Indonesia merdeka! Neukalon video nyoe. Hai nyoe bagi lôn hana masalah cit. Ho nyang pro. Meuseu gobnyan, keulompok gobnyan pro keu blah deh, silakan. Meunan cit geutanyoe rakyat Aceh, bansa Aceh pro masalah bansa droe hana beuleh cit. Jika ho nyang pro tanyoe. Ya, meunan. Jadi meunoe mantong. Ureuëng droeneuh peubuet laju, bék meuganggu ngon ureuëng kamoe. Ureuëng kamoe peubuet laju dan kamoe hana meuganggu ureuëng droeneuh. Ha, lagée meunan cara kan. Jadi uroe nyoe tapeugah, walaupun droeneuh ka neupeugah Indonesia merdeka, ka neupeuék bendera merah putih. Nyoe bak lôn kheun droeneuh, wahai cut-cut abang, nyang geukheun merdeka kiban? Meumerdeka hana neutu'oh lé droeneuh. Kiban cara merdeka? Bendera siôn, bendera merah putih neumat. Neupeugah Indonesia merdeka. Meunyoe beutôi Indonesia nyoe merdeka, ureuëng droeneuh nyang peuék bendera nyan hana bajée silet. Nyang bajée kuto neusok, berarti hana merdeka nyan, ka jipeungeut neuh. Soe nyang ka peungeut ureuëng droeneuh? Nyang geukheun merdeka, teukeudi merdeka Indonesia nyoe, kan? Rakyat seunang seujahteura. Korupsi hana. Nyoe korupsi di Indonesia merajalela. Demo di sinoe, demo di sideh. Kiban nyang geukheun merdeka? Nyang geukheun merdeka bansa seunang. Contoh lagée ureuëng droeneuh nyoe peuék bendera nyan. Ha mungken neujak sôk jak bajée beukah. Nyan nyang geukheun merdeka. Nah. Jadi masalah aksi syedara meutuwah tanggai 15 Agustus di Banda Aceh nyan bak lôn rasa hana meunentang deungon undang-undang. Sebab kan, ka lheueh geupeugah lé ulama, aksi nyan adalah ulama nyang peugét, taberdoa bersama di Banda Aceh, tapeugét khauri, supaya beutrok pahala keupada ureuëng nyang ka hana lé, dan na tujuan laén cit untuk tatuntut syariat Islam nyang ka direuleuh khususnya di Aceh. Nyan ban. Nyang keudua, tatuntut HAM. Mungken nyan tatuntut di Banda Aceh. Nyang ka lheueh jipoh bansa geutanyoe ka meuploh ribée lé ureuëng-ureuëng nyang blah di laôt, uroe nyoe hana peutanggong jaweueb. Peukara MoU Helsinki uroe nyoe, Peukara MoU Helsinki nyan hana lé ka basi. Maka uroe nyoe tabeudôh peumuda-peumuda Aceh, tabangkét keumali, tatuntut nyang ka jipoh aneuëk bansa watée nyan. Cukup jai that-that jipoh bansa Aceh. 90 thon geutanyoe tabeujuang deungon Indonesia nyan, tapon hak hana meurdehka lom. Nyan meunan cara. Jadi ureuëng droeneuh, walaupun na neupajoh gaji bak Jakarta, nyang bék neupoh bansa Aceh. Bék 3 juta ijok péng lé Jawa, inoe ka tapoh bansa Aceh. Kan leubeh paléh bak Israel lah peugah. Leubeh paléh bak Israel. Ha. Bék 3 juta sibuleuen tapajoh gaji Jawa, ka tapoh ureuëng Aceh, ka tapeujabeh peujuangan. Nyan meunan. Hana le péng 3 juta nyan. Le that hasé bumoe geutanyoe jicok lé awaknyan. Ureuëng droe na sadar nyoe. Lalée bak péng bicah nyan. Lalée bak péng 3 juta gaji sibuleuen nyan. Hasé bumoe cok ju awaknyan. Alèh nyan tapeugah gob gét lom. Kok gét Jakarta nyan, ibi gaji keu lôn. Ibi nyoe, ibi jéh. Gét ngon awak kah dikarenakan na visi misi droe. Nyan cok hasé bumoe geutanyoe. Ya, gét peunjajah ngon geutanyoe dikarenakan na tujuan droe. Nyan ban cara jimeulôb ureuëng nyan, awaknyan kon ureuëng na jak sikula. Cara jimeulôb ngon geutanyoe lagée nyan. Ha, jimeulôb, jimeulôb, meulôb, tapi na tujuan. Syedara meutuwah. Lôn peugah bak uroe nyoe kon provokator. Tapi nyang ka lheueh teujadi di Aceh lagée nyan lôn peugah. Nyan memang hana teujadi. Jadi keh di Aceh hana mungken lôn peugah, hana mungken lôn jak karang cerita-cerita nyoe. Ka trép that tangalami di Aceh kiban keujadian. Nyan ban keuh meunan syedara nyang tuah, informasi dari lôn tuan. Nyan ban. Jadi ban cara bèk na halangan dan rintangan tanggai 15 nyoe beuh, beujadeh.